Tiya napasamak dito San Fernando or dito accomplishment da may panggap dito pan naka-aresto da iti may isang lalaki nga dati kaso ng rape. Dati kat napasamak iti kalman iti barangay Saway San Fernando La Union. Nasa dito dito nakamugda nga dati kaso na katabigbig ani Marlene Pusona yang ki prepuse ag tawon iti 37 na asawaan awan iti trabaho na kanagnaed iti nasao nga barangay. Bale detoy kat nakamag babaan iti bilag iti warrant of arrest nga nai-issue babaan kini Honorable Criselda Manaat Lamong Bumakod, Presiding Judge iti Court Branch 10 City of San Fernando La Union nga iti warrant of arrest detoy suspect nga nakamag kat na irwar iti April 27 iti agdama nga tawen. Iti kaso na kat rape under Article 266 iti revised penal code kas namiendaran iti Republic Act 8353 kat awan iti na irekomenda nga bail bond wenno piansana iti daytoy nga kaso na. Kalpasan iti apan nakakamagna dito kat dimalan met iti husto nga proseso dagitay kamang iti PNP nga nang kamag detoy nga aday iti kaso na kat damat iti suot da nga kamera akas isumot iti requirements or dagitay kasapulan sakbay or sakbay nga agaramid da iti operasyon dagiti kamang iti PNP. Bale saan lang iti San Fernando Police Station iti nang kamag detoy no dikat joint unit detoy nga idaduluan dala ngam kadwada iti biyang iti LUPIU iti RHP1 kan first LUPMFC nga nangi serve deti warrant of arrest kan detoy suspect kata iti agdama agtaltalina detoy iti San Fernando Police Station iti custodial facility da para iti panakay proseso ti papeles na maiyakar to iti sabali nga pagbalunan iti daytoy nga suspect nga nakamag. Kaya tamalaksit karita iti panakipat patang tayo iti desk officer kay suna lang nga napasamak iti San Fernando data panakagamag ti aday iti kaso na ket awamaten iti sabali pay nga nadakamat da. Bombo Mark Joshua Kabasan reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 radio station sa La Union, Basta Radio, Bombo.